Haimena je tingchua mai, zai kelum. Namai ’ndi keu zie 20 tingkum 2024, kam mai tingchua kedeirei ’nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge state gu cabinet gene 12 Manipur Legislative Assembly gu paserukbe session sam kahekibe ze ’ndi keu zie 31 gene bam ra de lei ze kaneube chai sui ze ’ndi keu zie 31 gene bam gu lei zai State Assembly gu Business Advisory Committee, BAC me ne sam kahekibe 12 Manipur Legislative Assembly gu paserukbe session bam ge kantaube loskui bam ra de lei ze kamkeu gaibe chai sui ze ’ndi keu zie 31 gene chu ze kapaîkeu zie 12 riak kechangbe 12 Manipur Legislative Assembly gu paserukbe session sam kahekibe bam chang gu lei ze kacheu lei. Zai 12 Manipur Legislative Assembly gu paserukbe session sam kahekibe bambe ge anui Nagasme gu ministerme zaine MLAs ta bam pungme ramme â wangleu gu lei leusedu chuna riak kechangbe Manipur ge hezat kena Kukime nai ’ngkime kakge kakleube patbe gene desie ibe tew lu makbe ziegene tribal Kuki Zo hezatme lam gene MLAs ta bam zaine minister zai kecham cham ta bam pungme ramme â wang gu mei wang mak gu mei be rangchi chi lak rei lei. Zai misui ibe sam Nagaland ge Zeme Baptist Churches Associationme bau ne Impa kelo ge Tribal Health Centre reheuki poine ge tâ ’nggua ra hangge tewneime je â kû gai ze lamui lei. Zai Impa kelo gu Impa Tribal Health Centre reheuki ge tâtew ra hangge Zeme Baptist Churches Associationme ne châugume tewneime je kû gaibe ge tâ bam bam ze doctor, nurse zaine laboratory technician tâ bam hangge la lei. Doctor tâ bam hangge pe gu minimum qualification kechî ningching ze MBBS nang gu zai pe gu salary pehî ze 80,000 gene chu gu lei zai doctor châugume minor operation tewchime zaine retire tat time doctorme du apply tew dau dui lei. Zaine nurse tâ bam hangge ze BSc Nursing, GNM benai tingkum 5 pa experience bamme nang gu pe gu salary pehî ze 18,000 gene chu gu lei. Zai nurse lu rabe tak ze tingkum 5 reheuki ge ’nggua gai kau ze lu gu lei. Zaine laboratory technician tâ bam hangge lu rabe ze lab technician ge degree kau ze lu gu lei. Pe gu salary pehî ze 12,000 gene chu gu lei. Lab technician ge châugume ’nggua gai ze tingkum kum 3 riâ experience bamme je lu gu lei ze kacheu lei. Zaine tâtew rabe bam ze Impa Tribal Health Centre, Impa kelo, Tausiam Subdivision, Tamenglong District, Manipur ge lei. Zai châugume tewneime leine â nangnui gu resume ze email address tneume4@gmail.com benai WhatsApp number 9402282797 aipau number ge peiwang dau dui lei zai helak du helak si dau dui lei. Châugume tew dui mei kacheube lam ge chidisi neime hangge â zaine application peiwang rabe resume nâlangbe hezie ze ’ndi keu hezie 25 zaine interview lu rabe mai ze ’ndi keu hezie 30 mai ge lu gu zaine reheuki ge tâtewchu rabe ze date of joining ze kapaîkeu hezie 15 suage tew gu lei ze kacheu de lei. Zai penui hî ze sia ze yi ze bam leusedu penui ne ’nchâ ze luneibe je hera ziegene châugume pezatme je hung ze hênamram lungkahereube bam ge lung ze reheuki tat kelo chilakbe luage pezatme je pie ze ning tinggeu gai ze rehei gai ra hanggene lunei de lei. Chipau luigum ze châugume medage qualification tew dui lei beria medage leisi kechî ningching lam bamme â aipau tâ bam hangge ze apply tew dau dui lei. Zaine Assam Dima Hasao District ge anui Zeliangrongme ne pe bau pung ze tei ze bamme Basic Society ge office bearer kachime tingkum 2024 gene 26 riak kechangbe pung ra hangge kelang gai kakedaibe ge ze President tâ bam hang Abel Daime, Vice President ge Disuangneume, General Secretary ge Kebabe Pame, Assistant Secretary ge Marka Riame, Treasurer ge Diria Daime, Public Relation Officer ge Bharat Zeme, Info Secretary ge Metusila Disuang, Game and Sport ge Ikhaibe Neume zaine Cultural gu ge Israeng Riame ze kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aipau Basic Societyme bau ze Assam ge anui Zeme zaine Zeliangrongme hangge runne mak ze hezat kecham chamme lunghereu ze bam luage, zaine anui pezatme lunghereu ze bam luage, pie ze ning tinggeu gai ra hang nga gai ra hangge zaine kechâm châmbe hanggene pe bau pungpat ze pung ze bamme bau de lei. Zai kedeirei ge kelak yilangbe countries ramme ze railangbe ge United States, pakenabe ge China, kechum ge Germany, medai ge Japan, mengeu ge India, seruk ge United Kingdom, sena ge France, deset ge Italy zaine sekui ge Brazil zaine kereu ge Canada lei. United Statesme dage kecharangkâng ning hereu melui sui ze penui ne teitatew duibe riâ bambe GDP gu US dollar gene 28.78 thousand billion la lei ze acheu, Chiname dage 18.53 thousand billion dollar la lei ze acheu, Germanyme dage 4.59 thousand billion dollar la lei ze acheu, Japanme dage 4.11 thousand billion dollar lamui lei ze acheu, Indiame dage 3.94 thousand billion dollar la lei ze acheu, United Kingdomme dage 3.50 thousand billion dollar la lei ze acheu, Franceme dage 3.13 thousand billion dollar lamui lei ze acheu, zaine Italy kedei ge 2.33 thousand billion dollar lamui lei ze acheu, zaine Brazil ge 2.33 thousand billion dollar la lei ze acheu, zaine Canadame dage 2.24 thousand billion dollar la lei ze kacheu lei. Zaine North East State Assam ge henaikum ge tingrui ze hedui naibe ze chuna â pelane yi de lei ze acheu lei. Leuse du Assam gu State Disaster Management Authority, SDMAme ne sa ze chuna riak kechang ze tingrui ze hedui naibe gene lunghereu ze bamme ziemmena lakna ze chang riaksena ze kena hang himreu ze sename kelo haî seruk ze riaksekui ze mengeu, revenue circle himreu ze kat zaine kereu ze kechum district, district kecham cham Kamrup, Morigaon, Dibrugarh, Golaghat, Goalpara, Sivasagar, Cachar, Dhubri, Karimganj, Nalbari, Nagaon, Dhemaji zaine Kamrup Metropolitan ge lunghereu ze larei lei ze kacheu lei. Zai tingrui ze hedui naibe gene penui ki tew nsia kam ni ze penui ki bam chilak ze penui ki ngga ze nseu kuame relief campbe bam kecham cham riakseruk ze kena ge mina chang kereu ze kena haî sekui ze hang ngkai ze sekuime larei lei ze kacheu de lei. Zai relief gu distribution centre kereu ze medaime ne ziemmena lunghereu ze bamme chang kereu ze sena haî chum ze hang hedai ze katme ze pie ze ning tinggeu ze tela la lei ze kacheu de lei. Zai helu tew nsia nibe bedit peta 13,804.36 hectares tew nsia chang de lei ze kacheu de lei. Assam ge henaikum ge tingrui ze zai tingsiabe pelam kecham chambe ramme gene. Zaine chuna ting lumbe ting ge, zaine tingneibe kiebe ting ge, tingneibe pui ne tup bei ze pungkanrabe dengue herarit ze patchu dai gu de lei. Nagaland ge mina hangmedaime, Kiphire ge mina hangna zaine Kohima ge mina hangna dengue rarit ne nra ze la lei ze kacheu lei. Nagaland ge tingkum changna ze ngkai ze kechum kum ge chang medai ze haî sekui ze hang hedai ze kechumme je nimpat chang lei ze kacheu de lei. Zaine dengue rarit ze henapoine zaine kechîngme penui zairan nggame dagene pung nra paseu kantew de lei ze kacheu de lei. Zai dengue rarit ze anui tenbia ra hangge mi tew sak ze nchi ra hangge nang gu, tingneibe ne michu tup ra hangge pei mak ra hangge nang gu, zai dengue rarit pung nra ra hangge numsiame dage wangna mak ra hangge nang gu, zaine dengue rarit ziemmename dage laseu kantewbe ze tingneibe pui ne dengue rarit pungkau ze tup kai lu ze michu tup kai daibe gene paseu kantew lei ze kacheu de lei. Aigene namai ndikeu hezie ngkai tingkum changna ze ngkai ze medai, kam mai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je ta de lei.